أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ali baadiŋolu, Misa Sonko. N naata le ka jaabiri sutuŋ ke moo la, miŋ be a fo la ko Baytullah Al Maarush, ko a ye a faŋo too laa ɲaamiŋ. Baawo Ala subhanahu wa taala, a ka too dii moo la le, a ka tayituloo dii moo la. Moolu ka too dii moolu la, i ka tayituloo dii a la. Moo faŋ ka too dii a faŋo la, a ka tayituloo dii a faŋo la, ɲiŋ bee be keeriŋ. Bari hadamadiŋo, i si batu Ala subhanahu wa taala, a ye i ke kuu ti, wo le ka hadamadiŋo wati. Koomanto n na baadiŋo doolu ka a tandi n na ko Baytullah, ɲolu siifaalu hanniŋ ali maŋ i jaabi. N sonta i ma, bari n si yeŋ fo daani ali bulu, ŋa ɲiŋ kuma dantaŋ kii a ye. Baawo hadamadiŋo, Ala subhanahu wa taala ko mu ɲinalaa le ti. Wo le ye a tinna a ye tuuboo daŋ n ye. I si a je n si n faŋo seyi, aniŋ ŋa n faŋo kalamuta ko n mu joŋo le ti. Bari n ka Baytullah waatoo doolu n ka a je a ka diyaamu ɲaamiŋ, a ka a faŋo kekendeyandi baake le de. Anduŋ, hadamadiŋo mu hadamadiŋo doroŋ ne ti. Ɲiŋ waatoo bee ŋa a je niŋ a be diyaamu la, a si a daa tara UDP la aniŋ Ousainou Darboe. N ko, a kaaɲanta. I ka diyaamu ɲaamiŋ, n fanaŋ ka diyaamu wo le ɲaama de. Moolu ka i lamoyi ɲaamiŋ, i ka n fanaŋ lamoyi wo le ɲaama. A tuta hakkiloolu le bulu saayiŋ. Bari nte kuŋo de, niŋ i ye a je ŋa n foɲo ka n lamoyi i la audio la baake, nendiroo le ka siyaa jee, anduŋ ŋa a fo i ye ne direct. Wo tumoo la i ka i la audio doolu kii n ye, fo ŋa i block. Bari n si miŋ tandi noo, wo le mu ɲiŋ ti, Alhaji Ousainou Darboe miŋ ka i daa tiliŋ a la aniŋ UDP, wolu maŋ Yaya Jammeh koŋ de, a jikoo. Kaatu n be i ɲaa la jaŋ ne, ite, n be moo kiliŋ ne fo la i ye doroŋ. I si soŋ miŋ. American diŋ fula le bota America, Gambia diŋolu. Jobe Kontoŋ aniŋ Siise Kontoŋ. I naata businessoo ɲiniŋ na bankoo kaŋ. Moolu wulita i ye niŋ Yaya, i ko Yaya Jammeh, ɲiŋ naata le ka rebellion ke i la bankoo kaŋ. I ye i kerekere faa ka i kaŋ kuntu. N be i ɲaa la, i ye a kuwo kisikisi, Yaya faŋo la moolu funtita jee ko i taata kuŋolu to, i yelemanta moo mee je. Kabiriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, kisikisiroo keta. I naata a je ko minnu faŋo ye i faa, wolu le loota ka a saata, i ye i faa daamiŋ aniŋ i ye i ke daamiŋ. Kuwo koyita duŋ, i be muŋ ne soosoo la noo wo to, Baytullah? Niŋ a ye a tara UDP maŋ katoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, fo tooɲaa ye sabati, jamaalu be ɲiŋ loŋ na. Anduŋ ɲiŋ moolu ye right soto le ka baluu ko Yaya be baluu ɲaamiŋ. I ye right soto le ka live ko Yaya be ɲaamiŋ. I ye right soto le ka dookuwo ke i niŋ i la dimbaayolu ye tara ɲoo kaŋ. Bari dindiŋ jelu le keta baayoo ti Yaya la mansayaa koto? I ko UDP ye tara siiriŋ, i ɲaa ye tara wo la, Ousainou Darboe ye tara siiriŋ, a ɲaa ye tara wo la. N si ɲiŋ tandi i la, ite ka miŋ kibiri, ko Ousainou Darboe bi naa duniyaa le soto la, a ye kontaani a la baluwo kono saayiŋ, Gambia be koleyaariŋ, wo nte Ousainou Darboe ŋaniye ti. Ousainou Darboe, niŋ i ye a je a ye keloo ke, masiiboo miŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 22, anduŋ Ala ye a la duwaa jaabi le, wo jaabita le. A ye a enjoy wo, a maŋ a enjoy, i si wo kalamuta. Kabiriŋ i ye a la moo faa miŋ keta Solo Sandeng ti, ɲiŋ ne ye a funtindi. Baatarayaa niŋ katankoleyaa ye a tinna Yaya Jammeh ɲapita a kaŋ, a niŋ a la moolu ka i soroŋ. A kiitiye bee keta ɲaa la, a bee keta wuliyaa le kaŋ. N be looriŋ a kiitii dulaa. Fo i ye sentence 3 years. Bari a la moolu ye muŋ ne fo a ye, ka a ye ko i ye sanawu le soroŋ. A be ɲaadii? Bii Ousainou Darboe hani a niŋ a la dimbaayaa be siiriŋ i la buŋ kono. Daa wo daa diyaata a si taa jee. Duniyaa daa wo daa diyaata a si duŋ jee. A lafita miŋ na a si a soto ɲiŋ bankoo kaŋ Ala la noo kaŋ. Kaŋo be a bulu, a buka a mansakeemaa le be siiriŋ. Because niŋ a ye kiliroo ke, duniyaa le ka i danko a la. A kaaɲanta, a be taa la jaamio to, a be sali la, a be a la hijoo la, a be kuwolu ke la. A lafita miŋ na, fo Yaya ye wo ke baŋ? So i si a loŋ ko faniyaa jiwo warata, a buka mee siiraŋo kaŋ. Bii Yaya niŋ a la moolu minnu ye wo tilimbaliyaa ke, itolu le be dewuriŋ duniyaa bee ti. Ousainou Darboe niŋ a la moolu, wolu fele be i la haajoo la. So i ka miŋ fo ko faniyaa tenteŋ, faniyaa tenteŋ, Ousainou Darboe, UDP jiibee labaŋ, UDP labanta ɲaadii? Fo kantiyaa de ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu ɲinnu minnu be presidentyaa la bii, aniŋ moo koteŋolu, kara kiliŋo bee bota muŋ to? Ŋa a miira i bee bota UDP. Ousainou Darboe faŋo miŋ i ka a je teŋ ti, muŋ ne be a la bii? Muŋ ne be duniyaa Ala maŋ miŋ dii a la bii? Kaŋo be a bulu, wo le mu maraloo ti. Feŋo be a bulu. A ɲanta miŋ wo miŋ soto la duniyaa bee be a bulu. Freedom of speech a ye a dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii a fele bee be wuuri la. Tana buka i soto. Jamaa le wo saa. Daa wo daa diyaata i ti, i si taa jee. Wo tumoo la, moolu ka yelema suuta teŋ. Niŋ i ye i ɲininkaa ko Yaya, a niŋ a la polisoo, a niŋ a la army, wolu le faŋo buloo ka tara a koto. Kaatu niŋ wo nte a be a kisikisi la. A nene maŋ feŋ kisikisi ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i wulita ka miŋ na kuwo kisikisi doroŋ, i ye ite faŋo yelemandi. Ntolu faŋo bi jaŋ, Lamin Tunkara, ka taa kamma Banjul marsee kono, ka taa ka a faa niŋ ɲiŋ Ghanaian 40 niŋ feŋ. Ko ate le keta wolu jaatii ti. Wo la musoo niŋ a la dimbaayaa hani i be baayoyaa la. Ite Bayitullahi i be looriŋ jee i be wuuri la. I ye a loŋ miŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, ko ite la lewo feŋ diyaa ye a tinna aniŋ siifaa saa. Wo le ka i bula ɲiŋ kuma siifaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. I maŋ tara feŋ na niŋ a maŋ ke feŋ siifaa saa ti. Aniŋ feŋ, feŋ diyaa. I ye i daa bondi liyo miŋ kono, doroŋ ne ka i diyaamundi. Ali ŋa tooɲaa fo n diŋ ɲoo ye. Fata ɲiŋ alifaa la, fata UDP de, maŋ tusi ke la. Wolu ye i la ɲantoo le ke. Niŋ wo nte Ala be i ɲininkaa la, subhanahu wa taala. Ali be siiriŋ kiilaa ko niŋ i ye tiɲaaroo ke, a bondi i buloo walla i daa, walla i dee, wo mu limaaniyaa buusoo le ti, wo le ye a tinna. Wa toujours mbe moolu be diyaamu la diinoo la ko i ka hadiisoolu miŋ faŋ fo kiliŋ ti jee, tooɲaa be daamiŋ. I ka aayoolu miŋ fo kiliŋ ti jee, tooɲaa be daamiŋ. Lonnaalu ɲininkaa. N ka n ɲaa le kaasi la, n ka n tuloo loo a kaŋ. Bari kiliŋ ti jee miŋ sahata. Kiliŋ ti jee miŋ be looriŋ, i ka kumoolu miŋ fo. Ala la suloo, wo to i dee wo faŋo la. Kumoo fo moolu ye doroŋ, diyaamu moolu ye miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, i ye wo saata moolu ye. N bee ŋa a faham ɲoo fee. Bari fata moolu la, fata siyo la, fata patii la. Bari waati wo waati, Joolaalu le Mandinkoolu saabu, Joolaalu le ye a jiiyaa. Jamaa le wo fo ite, ite niŋ merento. Ite si wo saata noo taarikoo to. Ali ɲiŋ sii kuwolu fata, Joolaa niŋ Mandinkoo mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti taarikoo kono. I bee bota Adama la, Adama bota bankoo le bala. Ala le ye a fo. So lonnaalu la kuwo i daa booto fereŋ. Niŋ i be i la bankoo taamandiri ɲaa la, a saata. I la ɲantoo le wo ti. Bari fata moolu la, fata siyo la, fata patii la, fata UDP la. Wolu maŋ tara marali la. Minnu be maroo la, i ɲaa be i la, fo i maŋ haaɲi. Nte Mister Sonko le ka ɲiŋ fo i ye, wasalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ali baadiŋo Mister Sonko. N naata le ka jaabiri sutuŋ ke moo la, miŋ be a fo la ko Bayitullah Al Maaruuf, ko a ye a faŋo too laa ɲaamiŋ. Baawo Ala subhanahu wa taala, a ka too dii moo la le, a ka tayituloo dii moo la. Moolu ka too dii moolu la, i ka tayituloo dii a la. Moo faŋ ka too dii a faŋo la, a ka tayituloo dii a faŋo la, ɲiŋ bee be keeriŋ. Bari hadamadiŋo, i si i batu Ala subhanahu wa taala, a ye i ke kuu ti, wo le ka hadamadiŋo wati. Koomanto n na baadiŋo doolu ka a tandi n na ko Bayitullah ɲolu siifaalu hani ali maŋ i jaabi. N sonta i ma, bari n si feŋ fo daani ali bulu, ŋa ɲiŋ kuma dantaŋ kii a ye. Baawo hadamadiŋo, Ala subhanahu wa taala ko muɲinalaa le ti. Wo le ye a tinna a ye tuuboo daŋ n ye. I si a je n si n faŋo seyi, aniŋ ŋa n faŋo kalamuta ko n mu joŋo le ti. Bari n ka Bayitullahi waatoo doolu n ka a je a ka diyaamu ɲaameŋ. A ka a faŋo kekendeyandi baake le de. Anduŋ, hadamadiŋo mu hadamadiŋo doroŋ ne ti. Ɲiŋ waatoo bee ŋa a je niŋ a be diyaamu la, a saadaa tara UDP la aniŋ Ousainou Darboe. N ko, a kaaɲanta. I ka diyaamu ɲaameŋ, n fanaŋ ka diyaamu wo le ɲaama de. Moolu ka i lamoyi ɲaameŋ, i ka n fanaŋ lamoyi wo le ɲaama. A tuta hakkiloolu le bulu saayiŋ. Bari nte kuŋo de, niŋ i ye a je ŋa n foɲo ka n lamoyi i la audio la baake, nendiroo le ka siyaa jee, anduŋ ŋa a fo i ye ne direct. Wo tumoo la i ka i la audio doolu kii n ɲe, fo ŋa i block. Bari n se miŋ tandi i la wo le mu ɲiŋ ti, Alhaji Ousainou Darboe miŋ i ka i daa tiliŋ a la aniŋ UDP, wolu maŋ Yaya Jammeh koŋ de, a jikoo. Kaatu n be i ɲaa la jaŋ ne ite, n be moo kiliŋ ne fo la i ye doroŋ. I se soŋ miŋ na. American diŋ fula le bota America, Gambia diŋolu. Jobe Kontoŋo aniŋ Siise Kontoŋo. I naata businessoo ɲiniŋ na bankoo kaŋ. Moolu wulita i ye niŋ Yaya, i ko Yaya Jammeh ɲiŋ naata le ka rebellion ke i la bankoo kaŋ. I ye i kerekere faa ka i kaŋ kuntu. N be i ɲaa la i ye a kuwo kisikisi, Yaya faŋo la moolu funtita jee ko i taata kuŋolu to, i yelemanta moo mee je. Kabiriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, kisikisiroo keta. I naata a je ko minnu faŋo ye i faa, wolu le loota ka a saata, i ye i faa daameŋ aniŋ i ye i ke daameŋ. Kuwo koyita duniyaa. I be muŋ ne soosoo la nuŋ wo to Bayitullah? Niŋ a ye a tara UDP maŋ katoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, fo tooɲaa ye sabati, jamaa le be ɲiŋ loŋ na. Anduŋ ɲiŋ moolu ye right soto le ka baluu ko Yaya be baluu ɲaameŋ. I ye right soto le ka live ko Yaya be ɲaameŋ. I ye right soto le ka dookuwo ke i niŋ i la dimbaayaalu ye tara ɲoo kaŋ. Bari dindiŋ jelu le keta baayoo ti Yaya la mansayaa koto? I ko UDP ye tara siiriŋ, i ɲaa ye tara wo la, Ousainou Darboe ye tara siiriŋ, a ɲaa ye tara wo la. N se ɲiŋ tandi i la, ite ka miŋ kibiri, ko Ousainou Darboe bi naa duniyaa le soto la, a ye kontaani a la baluwo kono saayiŋ, Gambia be koleyaariŋ, wo nte Ousainou Darboe ŋaniye ti. Ousainou Darboe niŋ i ye a je a ye keloo ke, masiiboo miŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 22, anduŋ Ala ye a la duwaa jaabi le, wo jaabita le. A ye a enjoy wo, a maŋ a enjoy, i si wo kalamuta. Kabiriŋ i ye a la moo faa miŋ keta Solo Sandeng ti, ɲiŋ ne ye a funtindi. Baatarayaa niŋ kataŋ koleyaa ye a tinna Yaya Jammeh ɲapita a kaŋ, a niŋ a la moolu ka i soroŋ. A kiitiye bee keta ɲala, a bee keta wuliyaa le kaŋ. N be looriŋ a kiiti dulaa. Fo i ye sentence 3 years. Bari a la moolu ye muŋ ne fo a ye, ka a ye ko i ye sanawu le soroŋ. A be ɲaadii? Bii Ousainou Darboe hani a niŋ a la dimbaayaa be siiriŋ i la buŋ kono. Daa wo daa diyaata a si taa jee. Duniyaa daa wo daa diyaata a si duŋ jee. A lafita miŋ na a si a soto ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala la noo kaŋ. Kaŋo be a bulu, a buka mansakeemaa le be siiriŋ. Because niŋ a ye kiliroo ke, duniyaa le ka i danko a la. A kaaɲanta, a be taa la jaamewo to, a be sali la, a be a la hijoo la, a be kuwolu ke la. A lafita miŋ na, fo Yaya ye wo ke baŋ? So i si a loŋ ko faniyaa juwo warata, a buka mee siiraŋo kaŋ. Bii Yaya niŋ a la moolu minnu ye wo tilimbaliyaa ke, itolu le be dewuriŋ duniyaa bee ti. Ousainou Darboe niŋ a la moolu, wolu fele i be i la haajoo la. So i ka miŋ fo ka faniyaa tenteŋ, faniyaa tenteŋ, Ousainou Darboe, UDP jiibee labaŋ, UDP labanta ɲaadii? Fo kantiyaa de ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu ɲinnu miŋ be presidentyaa la bii, aniŋ moo koteŋolu, kara kiliŋo bee bota muŋ to? Ŋa a miira i bee bota UDP. Ousainou Darboe faŋo miŋ i ka a je teŋ ti, muŋ ne be a la bii? Muŋ ne be duniyaa Ala maŋ miŋ dii a la bii? Kaŋo be a bulu, wo le mu maraloo ti. Feŋo be a bulu. A ɲanta miŋ wo miŋ soto la duniyaa bee be a bulu. Freedom of speech a ye a dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii a fele bee be wuuri la. Tana buka i soto. Jamaa le wo saa. Daa wo daa diyaata i ti, i si taa jee. Wo tumoo la, moolu ka yelema suuta teŋ. Niŋ i ye i ɲininkaa ko Yaya, a niŋ a la polisoo, a niŋ a la army, wolu le faŋo buloo ka tara a koto. Kaatu niŋ wo nte a be a kisikisi la. A nene maŋ feŋ kisikisi ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i wulita ka miŋ na kuwo kisikisi doroŋ, i ye ite faŋo yelemandi. Ntolu faŋo bitaŋ, Lamin Tunkara, ka taa kamma Banjul marsee kono, ka taa ka a faa niŋ ɲiŋ Ghanaian 40 niŋ feŋ. Ka a tere keta wolu jaati ti. Wo la musoo niŋ a la dimbaayaa hani i be baayooyaa la. Ite Bayitullahi i be looriŋ jee i be wuuri la. I ye a loŋ miŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, a koyita i la lew, feŋ diyaa ye a tinna aniŋ siifaa saa. Wo le ka i bula ɲiŋ kuma siifaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. I maŋ tara feŋ na niŋ a maŋ ke feŋ siifaa saa ti, aniŋ feŋo, feŋ diyaa. I ye i daa bondi liyo miŋ kono doroŋ ne ka i diyaamundi. Ali ŋa tooɲaa fo n diŋ ɲoo ye. Fata ɲiŋ Alfaa la, fata UDP de, maŋ tusi ke la. Wolu ye i la ɲantoo le ke. Niŋ wo nte Ala be i ɲininkaa la, subhanahu wa taala. Ali be siiriŋ kiilaa ko niŋ i ye tiɲaaroo ke, a bondi i buloo walla i daa, walla i dee, wo mu limaaniyaa buusoo le ti, wo le ye a tinna. Bari toujours m be moolu le be diyaamu la diinoo la ko i ka hadiisoolu miŋ faŋ fo kiliŋ ti jee, tooɲaa be daamiŋ. I ka aayoolu miŋ fo kiliŋ ti jee, tooɲaa be daamiŋ. Lonnaalu ɲininkaa. N ka n ɲaa le kaasi la, n ka n tuloo loo a kaŋ. Bari kiliŋ ti jee miŋ sahata. Kiliŋ ti jee miŋ be looriŋ, i ka kumoolu miŋ fo. Ala la suloo, woto i dee wo faŋo la. Kumoo fo moolu ye doroŋ, diyaamu moolu ye miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, i ye wo saata moolu ye. M bee ŋa a faham ɲoo fee. Bari fata moolu la, fata siyo la, fata patii la. Bari waati wo waati, Joolaalu le Mandinkoolu saabu, Joolaalu le ye a jiiyaa. Jamaa le fo ite, i dindi niŋ merentoo. Ite si wo saata noo taarikoo to. Ali ɲiŋ siikuwolu fata, Joolaa niŋ Mandinkoo mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti taarikoo kono. I bee bota Adama la, Adama bota bankoo le bala. Ala le ye a fo. So lonnaalu la kuwo i daa boto fereŋ. Niŋ i be i la bankoo taamandiriŋ ɲaa la, a saata, i la ɲantoo le wo ti. Bari fata moolu la, fata siyo la, fata patii la, fata UDP la. Wolu maŋ tara maraŋ na. Minnu be maroo la, i ɲaa be i la, fo i maŋ haaɲi. Nte Mister Sonko le ka ɲiŋ fo i ye, wassalaamu.